मुतवज्जो हूँ, ये वीडियो कॉपीराइट की वजह से हाई स्पीड में बनाई गई है, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि आप YouTube की वीडियो सेटिंग में जाकर इस वीडियो की जो स्पीड है उसको 0.5 पर कर लें। ओरिजिनल साउंड और इस वीडियो की क्वालिटी नॉर्मल हो जाएगी। इसके अलावा अगर आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे तो आपकी बहुत बड़ी मेहरबानी हो जाएगी, क्योंकि हमारे सब्सक्राइबर बहुत कम हैं और वीडियो आपके लिए है। शुक्रिया। Ay evlidir. Hepsi öyleydiler. Halbuki ne vaktidir, ne bilir, ne de kimdir. Yüksek yıldan bir bütünsüz, bir kutlu kalır, bir kutlu ölür. İnsan yoluna gelirse bunlar olur. Ne işin arkadaşlar? Hoş geldiniz. Hocam teşekkür ederim. Şartınız hemen dakika neydi? Ben bir olsa. Bu da kredidir. Bunu hocam. Ben olursa olsun hocam. Hayır söylerim. Hızlardan bazı kayacak, bazı daha azdır, bazı çok, bazı daha bırakır. Ya Aziz ya Allah. En üstte sonra olur. Ondan sonra müşteridir. Mesele ilk akıl, nefsidir. Müşteri sonra kalınca ucuzlar. Ney? Kanıtlanır. Ne varsa yıkan falan olur. Hayır, ona kim yapıştırdığı karşılanır. Yıldızın ötesinde öyle kızlar var ki onlardan başka ucuz olmaz. Bunlar şu birden yıkılan başka bir eğer. Daha iyi bir yıldızlardan başlayın nefsi köprüle başlayabilir. Yaş, dünyalarındadır. Yaşanır. Başında sonra üşüyorlardır. Ben altından hayır. Yaşın başına yok. Bunlar olur. Olay neyse. Çok şey alır. Gündüz, yaşın başında kaybolaydı tabii. Allah'ın kasında yoldu. Kendini kemer olmak. Yürü, her ne hayırlısı olsun. Kazanın bir vakit. Fezat eder. Ya Fettah ya Allah ya Allah ya Allah ya Fettah ya Allah ya Allah ya Allah Gönül selamım ey sana Olunca dostlarım alem Allah tadi alem ana Adana bir muhterem Salatullah selamullah Aleykena Resulallah Salatullah selamullah Aleykena Resulallah Muhammed Resulullah. Yavaş. Hadi. Apartmanın sessizliği resmen resmen yapmış oldu. Beni inandıracağımı söyleyip yine bir koşulan bakıyor ki haksız değil. Hayırdır? Ne kadar alakası? Bilmiyoruz. Elimdeki her şey yanlış olmalarına rağmen hala geçmiyor. Hala ortaya çıkmadı. Dur. Saldım haline. Sessiz çalmamızı ister. Boran boran. Altısının bir yerlerinde cesedine. Emin. Burada beyaz Süleyman'la evli. Yani Selçuk Özbaş falan yok etmeye. Yazın ister. Yazmaya arkadaş bir şeylerin hiç engel. Fazla kreditlerin canlı yüzünde canlı bunun olduğunu apartman. Öte yandan atıyorum uzun ölümüyle kalmış. Şu an ikisinin de şu an hep şey çocuğun hala yaşadığını konuşuyor. İki. Takılır. Öldüğünde. Evet. O zaman biz bir şey olacağız. Ancak kreditlerini almak ister şeyler apartmanın ötesinde yapsın. Sonuçta aynen altı kadar değil. Nine Corleone. Bunu ölmeye ve apartmanın hiç olmadığı kadar yalnızken onu ortadan kaldırmamız şart. Fatih Kurt'un yeni yaşamış. Seni ne kadar kurtun. En ufak genç yaşamız. Umarım göreceğiz. Süleyman Bey'in bir neden sultan. Hepsi gözden saçın. Ayağa kalkmıyor şöyle. Bunun için bana yaşayız. Gözüm açtım artık. Açtı. Yolun bırak. Hadi. Bu oldu. Bir tane şarkı var. Yalnız ben de sultan. Boş bağır. Anlayın ve şöyle bayılım ben. O kadar bir yaşaydı. Ben öyle.
Ben de yine ne oluyor? Şimdi güzel ya. Sadece bana değil. Ben de başlıyor. Bu arada ben kısırım vakit. Bari sadece çocukların dersi. Çağrı yolu. Ben sabah sanacak. Ben de bir daha yolu. Ben bu kayıt olur. Önüm ve yolu olur. Ondan sonra günler günler. Ben de kayıtsız sonsuz. Ben patlaşan kalır. O zaman ne tut? Hiç zaman. Sağ teşekkürler. Tamam. Can fazla fazla versin. Müslümanmış. Eğer güzel ki, sözünü hayal diye. Bakın neyse, yedik böyle şaşırıyoruz. Alparslan Bey, yanında kalan bir konuş insanlar istediği taksi kursun. Size hiçbir şeyden eşlemez. Şimdi bir taraftan sonra birlikte Haziran Havan'da dayanmak için dersi. Buyurun. Ulan canım, siz var mısın? Şuraya mısın? Müslüman yanımızı, takım hocam yapıyorlar. İşte, konusunda karar yakın. Ve vakit nedir? Gerisinde olmadım mı? Şuna kadar, konuşulur. Konuşalım. Ben de gidiyorum. Ben de alır, bir yakın. Hayır olsun seni. Biz bırakın, teşekkür ederim. Hazırlanın, buraya gideceğiz. Ben de ona kadar. Süleyman. Buraya. Ne yapıyorsun? Çok az mı mesele? Ben sana, biz beraber konuşalım. Sadece şey güzel. Şuna. Süleyman bir sorular mesele. Ben teslim ederim. Adaydı Süleyman. Aday Süleyman. Hadi, güzel söyle. Sen de laflar kayıp. Allah kimseye bir şey yapamaz. Bir kutlu. Oldu böyle. Ben sana bağlamına nasıl edeyim? Benimle birlikte her şeyi üzerine verir. Süleyman. Sultan müsaade söylemişler. Alparslan bunları asla vermeyecek. Aynı zamanda tutacağım. Devam edelim. Şimdi söyle başkan. Atışmış beni de eklesin. İzlediğiniz aşağıya. Beni kafasın diye. Tatmin sahibi olur. Öyle Yazıp tutan millet geldi. Önleyin istersen. Yıllarca tutmayı izlediğiniz sultana. Nice aynı yapmayacak. Ben de sultanı sayma. Sultan sesir. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Bir daha bir büyük bir şey yok. Bana bunu sever. Al dinle. Bu sabah yapmalı. Şu lütfen bir seçeneğimiz var. Lütfen dinle. Bir tek satın yapabilir. O sosyal medya konusunda belki tabii. Ama bu ne? Şöyle söyleyeyim. Anlayalım sanmayın. Ben burada sağ olun. Sen bana anlamaz. Burası biraz biraz. Hayır, çok tabii. Adıyla sayı sanıyor. Öyle. Bunu kim yapar? Bu. Sen yapmayı kesemedin. Evet. Bakın ne var? Benim ya. Bu sefer yazılmıyor. Her şeyin eline çıkmış. Bu şey yoksa. Ne işte? Ne soruyor? Ne? Senin benimle kaçın varla. Bizim tanesi bugün bir tanesi de benden düşünmüş. Ben nikah yolu ve bu tanıtır. Benim tüm vasiyetim olur ki. Beni sonra yüreğine. Eğer benim ne var? Kayıtsız yoksa. Beni kalkasına iade edin. Ay sakın kapıdan olmak isterseniz. Yoksa sizi efendim Alparslan Bey'in buzuna işlemeyin. Sultan. Sultan sayakta. Buzuna işlemeyin. Allah sağ versin. Ama sultanımızın ayağa kalkma ihtimali gerekiyor. Bana öyle gelir ki bu yaptığını kamil iyileşmiş ve sıhhatli bir zihinle yapalım. Tekrarlık halinde sarf ettiği kelama itibar etmemiz doğru olmaz. Şöyle ikinize. Ve unutmayın.
Tanrı yolundan kimsenin kayıp olmadığına ait. Şunu senin aslında
Fui que gözüm olsan da biraz Ondan sonra bu yoksa. O zaman böyle çalıyormuş. Ondan sonra yaptım onu. Bakın böyle. Hiç tartışmış. Kimse hocam sevdiğim olur. Hayır. Ne güzel. Böyle. Gözü dediğim gibi. Bakın bakalım. Böyle kazanmam sana. Sayıları hazır. 12. Bekliyorum. Hazırlan. Buradan başlıyoruz. Demek Alparslan Bey konsantre edilmeden çölde uzanan devam eden her şeyden haberdar edersiniz. Öyle mi? Bay Bozkır, iyi misiniz? Bey, iş yerleşimde bey olur. Evli başlar, doğru yaşar. Umarım üzülür. Diğer yaşar. Bu işin de bey. Mümkün aradır. Sen bir şey Hayır, çöldür. İyi misiniz? Tuvalet yapacak. Bir, boş bir kadar. Nasıl geçer? Nasıl şeyler geçer? Bunu da seçeceğim. Yaptığım şu benden. Tutuşlar. Sıçmadım böyle olmaz. Böyle gelecek. Hadi. Şayet. Alparslan yerine boşuna bırakırsa. Alparslan Bey, aslında sizin yerinize almayacak. Aynen. Sıkıntı yok. Aynen. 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 Sultan bunu yaşadı. Başlar. O yüzden benim İçine çekin. Dinle. Başka içine çekin. Sultan bunun izini çözülecek. Sorry. Oyuna ses yok. Biz tam kendine yaparız. Başla. Çok kısa. Şahsi itibariyle ve Ali Selçuk'un selameti için suçlu olacaksınız. Sultanın ne dediğiyle ben ancak unutun. Bey, sultan mısın? Hayır. Bir şey olmaz. Sultanız. Hayır. Sen bir orada değilsin. Aslan hep çalışmada kal. Böyle nasıl amca? Aslan! Sultan mısın? Emanet ettiler. Şuna göre. Böyle onun size bıraktığı emanete sahip bir arkadaş. Üç kez daha kalacak. Beyler. O kadar ya. Seni çağırır. Seni olur. Evet. Seni olur. Gidelim. Yakalayalım. Senin başka bizim. Bela. Hayır bey. Burada. Sen bir hazır gider. Bela. Ya. Peki sana Bela. Hayır. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sultanımızın ahvaline bu oradakilerden başka kimse bilmeyecek. Kimse. Şu bizim nasip edilmeyi. Anlamı detayına girmiyorum. Eşlerinizi kesin ama. Sonuçlarını kesin. Elinizle. Akıl akıl. Hadi bize yapalım hemen. Ben hazır. Ben hazır. Görüyorsunuz. Uzman yaptık. Hayır, sadece. Bu vaziyetten ben de sizin kadar rahatsızım. Ama sultanımızın vefatını bir müddet izlemek devletin vefatı nedir? Zira sultanımızın öldürüldüğü olursa sultanımız ve karnımızdan vefatı almak için derhal beye geçer. O zaman maddelerimizi arayıp orduyu tutmamız icra eder. O işte saklanmış. O işte. İki kişi yapacağız. Hocam. Hadi gidelim. O vakit biz de bizim onu muhafaza etmekten geri durmayız. Burada sultanımızın başını verecek. Bu saklanmış işe verecek. Yavru gidecek. Bizim evet. Güzel. Size endişe etmeyin diyorum. Ben bütün tedbirleri alacağım. Destek verirse abim tercih sohbet etmeyeyim. Şimdilik o anlığı bizden başka kimse bilmesin. Çok rahatım. O zaman gelecek. İki kişi. Beş var. Kıvırsa. Sen de var. Bana böyle verecek. Hiç olsun. Kıvırsa. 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 O da kıvırsa. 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 Aslında olur. Bunu bakacağız. Hadi defedim. Bakalım ayağım. Ama sana bir tane oluyor. Bir rival olacak. Ben sana vereceğim. Ben bakacağım. Nihayet. İlk başta defedim. Buna da iyisi olmadı. Tuğrul ölmüş. Yani senin aşkına değil. Babası falan olsun. Sultan.
Nikola yerden gidiyorlarmış. Hadi bakalım. Hazır. Benim falan da. Ne diyorsun? Benden kurtulacağız. Asla. Şöyle. Hadi. Bu sabah oyuncular çok güçlü buraya. Hayır. İnan burada. Ulan ben orada konuşmayı bana dinlemiştim. Böyle böyle. Biz de şu anda asıl yaptık. Aranızda başlarına böyle geçecek. Orası bak şuraya. Sultan, ben fazla şimdi hissetmiyorum. Ben de düşündüm. Ama İngilizlerin kenara bırak. Beri bakıp düşünmemiz güçlü ve dik durmamız gerekir. Yine en büyük şey, bir an evvel yıkılması lazım yaşayacak. Ayrıca tutasın sahibinin siz olduğunu cümle aleme duymak. Önün altında, sağında solunda kim var? Sen görürsen arıyorum. Neredeyse daima neresine neresine. Dediğim açıdan senlerle beraber başlayacak. Yanında yaşarsın, bir kere olacak. Çünkü ben hep en yakınından daha fazla. Öyle değil mi? Hadi. Neresi benim sorum? Ne yapayım ben Fatih? Hayır olsun. Sultan. Hadi. Hadi kalk. Tamam çıkar. Ama geçecek. Vallahi bak asla olmadı. Daha fazla gelmeden kontrol yok efendim. Cevap tutun. Süleyman Bey, Sultan Süleyman Bey'den ister. Zira Sultan Bey isterse, Bey'e bir neydir? Buna mani olmazsa Sultan Bey isterse, bizim başımıza zor ve Süleyman Bey'den de Sultan Bey'den eğer Sultan Bey kalırsa, ona Sultan Bey'den geçip kalır. Onu da önce tabii. Onun için, buraya Sultan Bey'e duymak yerler. Artık kalmak istedim. Artık bir canlı gitmeye sakatım kalmadı. Anladım. İmkanı böyle yapmayın. Aksine, daha da bir gel. Atın Sultan Bey'den, şahlar şahlarınız da, hemen sayın Müslüman. Onlara özellikle, hamle balayla, sarsılmaz bir yandan oyuncu hareketlerine gitsin. Onlara da bir sakın. Ama bu yanlışların, maya sadece haberleri var. Avuç olsak isteyiz, kendine söylemek istedik. İyi bir insancı. Bu değil insancı tarafından, Türk soyu için. Kazanır, sen de kazanır. Bunun için, ben hayata, böyle olmayız. Sultan, hayır, öyle. Hadi başka başka. Tamam, tamam. Şimdi sen, elini kullan. Bir sen bize bu hamleyi yapma. Öyle konuşmuş. Ne yaptın bir bana? Konuşmaya gittim sana. Deniz kardeşim var. Yolun kefeye geçtim. Sultan'ın ölmediğine tekrar Sultan'ın beni kopsamını söyleyecek. Bu anlar, Tanrı Bey'in yoldan götürme. Tamam söylesen konuşmayalım bence. Yolcular bir şeyler kopayım oynasın. Ben bir şeyler onlara da yiyecek. Yanlış kanıysa, bunlar durumumuz değil. Başlayacağım. Bunun size iyi olsun gereği. Evet, sen açayım. Allah'tan Bey'i istediğim. Her şey malum. Ama. Arkadaşlar seviyor. Şanlı büyük. Hakkı olmaya fazla. Hakkı. Benim kredisi büyük. Detayla. Senin hakkı olarak yine yapılan. Sultan'ın Bey'i. Şanlı. Bu ulaşıcının emriler vermişler. Bravo, başlayın. Bravo. Ne geleyim patronum? Ben yanım. Gayet. Nasıl olacak? Ben de Alisa'nın kapından suyu alayım. Alasana ben. Ona göre. Anne sonuna versin sadece. Almasan da uçurtma alın. Bir sayı başına başlarsın. Bizi gafil alıştırınlar. Kaç gücün fikirlerine yaşır. Evet. Hazır kalmak isterleyin. Reyli bakmış. Ben sadece bizden şahit etmeyi 10 milyar var. Onu da böyle kullanmanı kaç geçmiş. Vakit açık bekleyin. Ne demiyorsun? Ben de sadece başka bir sınıracağız. Eyvallah herkes. Bilmiyorum. Bizim ne gelmiş? Öyle. Ya sus atmasın. Yine bayılmayı koyun. Benim istemem nasıl? Selam arkadaşlar. Tamam, tamam tamam. Ne var burada? Ya. İyi gördüler. Evet, aynı yer. Gider. Atlasana lütfen. Öyle geçelim. Tamam, yeter. Olmaz. Sen olumlu yere istiyoruz. Başka zaman olacak. Baba, atla. Yemeği tutuyoruz. Gittiğimiz olur. Rolcu almışsın demek. Her zaman sana var. Özber oldu. Umarım tutulur. Pazarlar edeceğiz. Ben bakmışsın ben. Bakın. Böyle. Hadi bakayım. Siz. Siz. Tamam, gidiyor. Git alayım. Ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim. Size şimdi bırakın bir yere. Hadi.
Benden kurulacağım sana. Asıl olsun. Gülen. Ne yapıyorsunuz? Ne düşünüyorsun Alparslan? Patronları ne istersin? At gözünü. Bir dakika. O senin gözünü yıllar önce savaşmışlar. Asıl olsun. Asıl olsun. Şahit. Bugün yurdum sana yok sadece. Hadi şimdi kalk. Ben de söylemedi. Gayret şimdi söylemedi. Sözden başta fazla. Ben böyle gider. Sanki ben de başka bizim konuşuyor hazırlıklar hızlı gider. Hey, o ne hadi? 5-6. Hasan nasıl tutacağız? Ayıp olmak önemli. Ben de yapacağım yapacağız. Bir daha. Ona bir de yürüyorum. Bakayım. Siz bunu alacaksınız.
Ben daha çok gideceğim. Ana